Таулу джуртубузну хауасы кирсиз, чокъуракъ суулары кесине тартханлай турады. Халкъыбыз ызына туугъан джуртуна къайтыб келгенден сора Чотчаланы Джамалны атасы бла анасы бютеу юйдегилери бла Сторожевойгъа кёчюб келедиле. Малчылыкъ бла, джерчилик бла кюрешген юйдеги бу элде да кесине орун алыб ишлейди. Джамал школну бошагъандан сора Ставропольда эл мюлк институтха кириб, анда ветеринар факультетде окъуйду. Кертиди, маллагъа былай тышындан къараб къойгъанча болмай, илму джанындан терен къарагъаннга кёб затны билирге боллукъду. Энди къарачайлы къачан да мал бла келгенди. Мени атам энди Къазахстандан келген заманда меннге уже 8 джыл бола эди. Вот. Мында энди малда, атам маллада ишледи бир кесек. Сора къайдам, юйюбюзде да бар малла. Сора школну бошай тебрегенимде, школну окъургъа барыргъа керек болады да. Кесими окъургъа барыргъа излеген джерим неме эди. Адам дохтургъа. Сора ары барама дейме да, сора былайгъа къартла джыйылалла да. Огъай, сен мал дохтургъа бар, дейле да, къадалалла. Аны бла мал дохтургъа кетиб къалама. 11 гурту бар эди, по 250 голов тууарла. Къойла да где-то бир 20-дан артыкъ атар бар эди. Вот. Анга кёре атлары алай эди. Сора аны бла ол мал, ёмюрлери Къазахстанда да малда ишлеб тургъан. Ол заманда атама где-то бир 80 зат бола тура эди. Ветеринарный отдел, ветврач болуб чыгъама, 73-й годда. 73-й годда сора по направлению, ол заманда по направлению эдиле. Бу Россияны туура бир немеси джерине бир барайым дейме да, Новгородский областха барама. Новгородский областха барама да, анда где-то полгода ишлейме да, сора андан немеге, армиягъа. Келгенден сора, бир полгодадан сора былайда отделениеге врач болама. И былайда ишлеб тебрейме. Андан 30 джыл ишледим. Ма бу совхозда. Энди ма, Джамал, сен малланы, кёб тюрлю малланы ичинде айланнганса, былай адамгъа да къыяуу джетген малчылыкъда, ол, къайдам, тууарда, къойда кючлю ауруула бармыла? Барла. Неме, бруцеллёз, ол энди аны лечить эталмайла. Аны только этгенибиз не эди? Джыл сайын къышда, джазда къан ала эдик да, и ол реагировать этгенни, положительныйни къора мясокомбинатха. Только олду борьба. А так лечения нету его, бруцеллёз. Ол бири, экинчи адамгъа хыянат берирге туура неме ауруу сибирская язва. Ол даже вооружениеде барды, армияда. Вот, анга джыл сайын обработка обязательно. Джылда эки кере. Вот, андан сора ящур, ну, ящурда адамгъа уллу немеси джокъду. Вот, основном ол эки ауруу. Ала адамгъа къыйын. А энди колхозлада, совхозлада аллай зат болгъаны болса, сиз бир-бирлеригизге болуша болур эдигиз, дарманла зат къайдан таба эдигиз, къыйынмы эди ол сагъатда? Совхозну заманында вакцинациялагъа вакцинала табыла эди. Сибиркагъа да, эмкаргъа да, энди къарачайча гёбох, сибиркагъа талакъ ауруу дейле. Андан сора пастереллёз барды. Ол малны биргесине турады. Сора андан бир-бирине джугъуб, салемелик дейле къарачайча. Вот. Энди вакциналары бар эди. Только болмагъаны, энди ол заманда болмай, ма бусагъатда болгъан. Ол заманда целый, къаллай кёб, кёб малны хоронить эте эдик. Тектикаулёз деб барды ауруу. Ну, сеннге ангылатыргъа, ёпкеде къурт. Къуртчукъла барла. Вот анга дарманы джокъ эди. Советский Союзну анга дарманы джокъ эди. Йодистый раствор этиб бронхасына къуюучан эди. Бронхагъа. Ол кимге болуша эди, кимге болушмай. Ал кърал неме этилгенли, ол границала ачылгъанларында, пожалуйста, тектикаулёзгъа ивермек, кёб тюрлю дарман ол джандан. Келдиле, ма, укол этдинг. Андан бузоу да, аллайдан бузоу ёлдю деп эшитмейме мен. А ол заманда ол просто къырылгъан эди. Кърал чачылгъанда, айтама да, 30 джыл ишлеп, сора кесим фермерский хозяйство къурайма да. И андан сора ма бусагъатда фермерский хозяйство чотча, малдан айырылмазгъа керек. Мал, это, къалай айтайым, ол спасение. Къыйын заманда да, неме заманда да малгъа иги къарасанг, ол атам айтыучу эди, бу къара тууарны иги къарасанг, сени да къууандырыр, дейди. Вот, малны тутхандан ары иги да къарасанг, ол къууандырлыкъды. Ну, джерчилик бла да кюрешелле. Ну, Къарачайны бизни предокларыбыз джерчилик бла алай кюрешмегенле. Малчы, къойла, тууарла, атла, алай болгъанды да. Сора малдан, даже алай айтайым, къайдам, немеде кёплени билеме, иги малда да ишлемей, иги руководящий джерледе да ишлеп тургъан адамла, къартыракъ болсала, къарасанг, малла кетип ойланы, малла сюрюп ойланы. Къанда келеди ол. Понимаете? Вот аны бла джаш тёлюге башларын алдатмасынла да. Окъуялгъан окъусун, окъуса, ол бир затха джарарыкъды. Алай болмаса, ол ата-баба этген ишни этсин, и не пропадёт. Бу бюгюнлюкде ма элде джашагъан джаш адамла мал да туталлыкъла да? Конечно, тутады. В общем, бусагъатда мен сизге айтайым. Ишлейме деген, тутама деген, этеме деген, энди ол замандача тюлдю. Ол заманда беш къой бла бир ийнекни тутуп тура эди. А бусагъатда, пожалуйста, тута бер, къаллай бир тутарыкъ эсенг. Сёз ючюн, мен ол кърал чачылгъанда тракторист боллукъма деп акъылымда джокъ эди. Мен ветврач, къайдам, энди ол мал бла кюрешеме. А техника бла неме этмейме. Мен 30 джылымда тракторист да болдум, чалгъан да этдим, пахать да этдим, сеять да этдим. Джер байды, джерни юсюнде мал тутсанг, джерге къарасанг, ол сени никогда инджитирик да тюлдю, баш да этерикди, туудукъларынга да джарарыкъды. Аллах ол джер байлыкъдан айырмасын. Заман тюрленнгени бла джашау да тюрлене барады. Бютеу джашауун Сторожевой совхозда ветврач болуп ашыргъан адам кёп затны биледи, кёп затха да юренеди. Ол бюгюнлюкде ишлеп пенсиягъа чыкъгъанлыкъгъа, алкъын ишин къоймагъанды. Юйде малла тутады. Аланы агъачлылыкъларындан хапар айтады. Мясной порода къурап кюрешеме. Мясной, ма бу шароле в чистом виде этерге аны, ну, къарыуум джетмейди. Муну, сёз ючюн, муну кесин алгъанма 7 айлыкъны 100 мингнге. Сора аллай талай малны къайдан алайым? Вот аны бла муну мен алай этеме. Энди быллайланы къурайма да, сора швед малларым барла. Вот швед бла скрещивать этдиреме да. И они очень хороший результат дают. Аны мен къайдан билеме? Мен ещё немеде, даже студент эм ол заманда, ма былай обхоз эди. Ол заманда джокъ элле шаролелер Советский Союзда. Была Москвадан барып, 16 доза алып келип, аны осеменять этип, мында уже ма аллай полукровла тууалла да, и аланы чегип, неме этип, кюрешип, и уллу привесле алып, в общем, швед бла бирдей келишеди бу. Андан билеме мен. И ма аны бла энди былай тутар хыйсабым болгъанды да, сора аны бла ма муну айтама да, 7 айлыкъны где-то 100 000 сом алай алып келгенме. Алып келгеннге да неме, Акъбайланы Идрис деп барды. Ол да мал бла кюрешеди. Ол ма мында Ростов джанындан, алай анда табып келген. Энди, Джамал, ма бу 7 ай болгъан бузоуду, алаймы? Хо. Бу сагъатда уже не 7 ай, а где-то 9-10 ай болду уже. Алгъан заманымда аллай бир. Былай къарагъанла, бир ненча килограмм эт чыгъарыкъ болур мындан, былай къарагъанла? Да мындан бу энди бу сагъатда уже 400-дан да аслам болгъан болур. Энди бир 250 килограмм чыгъарыкъ артыгъы бла. Бу немеде, Францияда чыкъгъанды, неме, провинция Шароле деп барды анда. Ма бизнича былай дуппур, чунгур, чегети, немеси алайды. Сора бу келишген этеди былайгъа. Ай, туякълары кючлюдю. Энди немеде, прогоннга энди узакъ сюрюрге ауур маллалла да была. Бек узакъгъа, сёз ючюн. Ма англичанла чыгъаргъанла да, Абердин, Герефорд. Ала 200 километрге дери сюрелле. Ала да къалын малчыкъла, ну, гитчелле мындан. А бу уллу малды да. Буланы ма бусагъатда рекорду, муну бугъасыны ауурлугъу тонна 800 алайды. Ма муну кесибизникилеге, былайда шведлеге къошсанг, аланы къалын да этерикди, эт да берликле, сютюн да, сёз ючюн, бу мясной породаланы ичинде самый сютлюдю. Ма бу. Сора муну бла аны да къатышдырып кёргенме мен. Ол заманда айтдым да, былай-былай. Вот. Бек аламат сют да береди. Сёз ючюн, суткагъа 24-25 литр. Юйде атлары да барды. Джамал гитчеликден ат белинде айланнган джаш чабыучу атлагъа кёзю къарап, аладан тайчыкъла алып къарап башлагъанды. Пенсиягъа чыкъгъанымда, бир 65-ле болгъанымда, уже сора энди ит да къурагъанма, къайдам, хар затны, тууар да къурагъанма. Бу чистокровный атла бла да бир кёрейим дейме да. Къурагъан эдим. Мындан алда, андан бери бир 3-4 джыл кетди. Аджирни табама, бир аджирни чистокровный, ары Ставрополь джанындан. Мистер Проспектор деп барды. Керти кючлю аджир, американец. Аны внугуду ол. Вот аны алып келеме, энди ол двухлетка заманда немеси, ёречеси сынады да. Сора ол уллу эришиулеге къошулмагъанды. А къаны кючлюдю. Сора аны алып келеме, юйде къарайма анга. И сора къурайма бир чистокровный байталды. Вот ол байталгъа айландырып, ол тайла, ма биринчи тайы, ол кюн кёрдюнг, Черкесскде чабып, ючюнчю орун алды ол, немени, президентни. Бу ишге Джамалны джашлары да къууаннгандыла. Джашлары Солтан бла Расул атланы багъалатадыла. Быйыл а 9 майгъа аталып къуралгъан чарышда аланы атлары ипподромда чабышыугъа къошулуп, Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезов Рашидни ёчюне ючюнчю болуп келгендиле. Атха къарагъан, атны джюрютген да тынч иш тюлдю. Ёчлени арасында эм уллу республиканы башчысы Темрезов Рашидни ёчюдю. Анга 1 миллион сом салыннганды. Ол беш адамгъа юлешинип бериледи, деди. Биринчи оруннга чыкъгъан Капушланы Умарны 3 джыл болгъан аты 2 километр узакълыкъгъа 2 минут бла 13 секундха келди. Экинчи оруннга да Оттайланы Муратны, ючюнчюге да Сторожевойдан Чотчаланы Джамалны аты чыкъды. Тёртюнчюге Къасайланы Хасанны, бешинчиге да Гочеланы Муратны атлары келдиле. Биз былайда Чотчалагъа тюбеп, ала бла ушакъ этебиз. Сабий заманыбыздан бери атабыз, ол сагъатда чистокровныйле да джокъ элле. Полукровла, обычный атланы джарау этип, къарачай атланы алай чапдырып тургъанбыз. Энди бусагъатда чистокровныйлеге уже возможность болгъанда уже къураргъа. Ма юйде кесибиз, кесибизни кючюбюз бла къурап, юйде тренировать этип, экинчи ма къарнашыбызда, Боташланы Джашарда тренироваться этеди атыбыз. Анга да уллу сау бол деп айтабыз. Атабызды бу ишни бардыргъан. 30 джыл ветврач болуп ишлегенме. Бу арт кёзюуде фермерский хозяйство къурайма да, сора ма бу чистокровныйлени да ууакъ-ууакъ къурай башладым. Была да гитчеликден кёрюп тургъанла да, была да тартылып барды. Ну, кюрешебиз. Джаш тёлю арт джыллада бир да кючлю интереслери барды атха. Аллах кюч-къарыу берсин, мындан да ары быллай къууанчлагъа атла хазырлап келип, скачкалагъа да келип, къарап, поддержать этип, ол игиди. Ат чарышланы арасында республиканы сыйлы артистлери сахнагъа чыгъып джырладыла, «Къарча» ансамбль да тепседи. Юйдегиде атаны, ананы сыйын кёрген, аланы къыйынларын билген, атаны, ананы айтханын этген сабийле ёсселе, аланы джюреклери къууанады. Биледиле джашла джашау къыйын болгъанын. Анга кёреди ишлери, джашаулары да. Аталарына кеслерини ыразылыкъларын айтадыла. Малны ёсдюрген, малгъа къарагъан, ну, элде къайсы бир юйдегича алай ёсгенбиз. Эсибизде къалгъаны олду. Сабий чыныгъыргъа керекди деп. Ма аны хаманда да айта эди. Былай джай ортасында чалкъычыкъларыбызны джарашдырып, барып, чалып, бирерибизге бирер не тана, не тай ата эди да. Сора манга аш этерге керексиз, дейди. И кесибиз барып, аш этип, аны лыппырчыкъла этип, гапначыкъгъа салып, арбагъа къалап, кесибиз алып келип, былайда башха пиченнге къатышдырмай, кесибиз къалап, тюзю, ол сагъатда былай аууракъ да тие эди. Мадары бола тургъанлай барып, пичен керекли да болмай эди, барып чалдырыргъа да. Бизге чалкъыларыбызны да эринмей таплап берип къолубузгъа, барыгъыз чалыгъыз деп, къулакълада къармаула эте эдик. Ол зат бюгюн кюн ол чыныгъыргъа керек деген заты керти джараулу зат кёре эдим. Ол джашауда керекли зат. Ариу да эте эди, урушхан да эте эди. Ну, керексиз контролировать этип, урушуп, къатышмай эди. Именно керти бир анасыны айтханын этмесек, вот, ма ол сагъатда керти уруша эди. Атабызны воспитаниясы алай болгъанды, спорт бла кюрешигиз деп тургъанды. Ол болгъанды первый немеси. Кеси Советский Союзда бармагъан город къалмагъанды. Кеси борецди. Ставропольский крайны сборныйине кирип тургъанды 5 джылны. Сора воспитаниясы алай эди. Спорт бла кюрешигиз. Мындан сора не, спорт бла кюрешигиз. Кюрешсегиз, тюпде къаллыкъ тюлсюз, онглу боллукъсуз, спорт бла кюрешигиз деп. Энди ууакъ-тюек кюрешгенбиз былай. Ну, постоянно ол зат немебизде къалып кетгенди. Внутренний немебизде. Энди биз да мындан кесибизден туугъанлагъа неме этерик болурбуз аны. Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Атабызгъа да, анабызгъа да, къалгъанларыбызгъа да, барына да, сизге да, миллетибизге да, къралыбызгъа да. Шохлукъ ол основнойду. Ол юйдегини тутханы да, юйдегини чачмазлыгъы да, дагъанлыкъды ол. Не затдан юсюндеди? Бир-биринги ангыламай, бир-биринги джокъламай, бир-биринги сыйын кёрмей. Аллах сакъласын. Аллах бизни ма миллетибизге да, былай джашагъан джерибизге да, республикабызгъа, къралыбызгъа да Аллах тынчлыкъ, эсенлик берсин. Эм сейири уа неди десенг, Джамалны бачхасында 20-дан аслам сорт наныкъ ёседи. Биз аланы барысыны да татыуларын кёрюп чыгъаллыкъ тюйюл эдик. Алай болса да, сары бла къызыл наныкъланы татыуларын кёрдюк. Краснодар крайда корешок немечиклени сатхан экен. Ёсдюреди да, ма былай гитче немечикле. И аланы 250, 300 рублей бере. Алай сатып алама да бир 10 сорт. И ма биринчи ма ол рядланы салгъан эдим. Да былайда сарыла да барла. Бу бир тюрлю сортду бу. Сары къайдан чыкъгъан? Бу пишгенми? Бу кеси, хо, да бу пишип турады. Салгъаны къыйын тюлдю, ма, сёз ючюн, энди бу джаны сары наныкъ, бу джаны къызыл наныкъ. Ма, къызыл наныкъ, пожалуйста, ма. Была разныйле барла, былайла. А былагъа къалай къарайса? Кесемисе быланы, о неме, огъесе? Къашда, къашда. Ма, уже къырау тюшдю да, тюшерин аллы бла, под корень кесеме да. Ну, къышха. Где-то, ну, былай, былай, былай бир кесеме. Ну, 10 сантиметр къояма, там 5 сантиметр. А то кесдим, чалдым да къойдум, короче. И джаз, чалмай къойгъаным да ма быллайла къалалла. Ма муну кёремисе? Быйыл бермейди да бу, джокъ ма. Джокъду муну. Вот муну юч этип бирин къояма да. Быйыл? Хо, ма къашда. Ма бу ёсюп турады да, сёз ючюн, ма бир, эки, юч да. Юч этип экисин кесеме да, ма быллай бирин къоюп олтурама къышха. Сора ол джаз уже майгъа сеннге берген этеди. Майда уже ол береди да, а ол бек чалып ийген эме, ма бусагъатда береди. Сёз ючюн, ма мунга аллай немеси бар. Мен энди уллу неме этген да этмейме. Ансы труба тарталла да ма былай. Капельный суучукъ хаман. Хаман подпитка берилип турады. Ма сёз ючюн айтыргъа, ол да джаш адамлагъа. О, джаш адамгъа, мал неме этмейсе да, кюреш быллай. Пожалуйста. Джамалны уллу юйдегиси барды. Ёсюп келген тёлюсю 20-дан аслам бола болур. Аллахха шукурла, кёп да айтырча да тюлле, алай болса да, барла бир аз, джай болады деп, в общем, къачан болады деп сакълайма. Аланы барысын да джыйыллыкъларын. Къышда барысы да чачылалла, джайда Ойбайда, арбазда биргелерине чабышыргъа кюрешеме мен да, хар кимни джумушун этип сабийлени. Биз Анягъа келсек, Аня бизге конфетле береди, татлы шорчукъ береди. Биз аны бек сюебиз. Бюгюнлюкде демократияны кючю бла ким къайда сюйсе, анда ишлерге, джашаргъа да болады. Джамалны бир къызы Аминат тыш къралда джашайды. Алай болса да, ол сабийлерин да алып, ата юйюн джайгъы кюзледе джокълагъанлай турады. Мен немеде окъуй эдим, Инязда окъуй эдим, Пятигорскийде. Сора экинчи анда практикагъа бара эдик. Къызчыкъла бла бирге практикагъа бардыкъ. И анда бир джыл къалдыкъ, андан сора да къалдыкъ да кетдик анда. Энди 16 джыл болады анда джашагъанлы. А не зат ишлейсе анда, къалай ишге джарашханса? Анда мен ветеринарный медсестра болуп ишлей эдим. Атам да ветеринар эди, сора мен да къалай эсе да ол немеге, сферагъа кирдим. И анда бир 8 джыл дегенча алай бирни ишледим, алай бир. Бусагъатда ишлейме, но энди джангыдан ишге кирлик болмай, ансы сабийле бла кюреше эдим. Энди былай тенглешдирсенг, анда джашау бла мында джашауну. Тюзюн айтыргъа, ол бай къралды, алай болса да, былай адамлагъа джарагъан, къайдам, не заты неме болду былай? Адамлагъа джашауларын бир кесек тынчыракъ этилди, алай этип. Андан къалгъаны бирчаракъды. Былай къарасанг, ашагъаны, ичгенинг бирча, кийгенинг бирча, аны юйдеги немеси, къайдам, къарт анасы, дядялары ещё анда джашайдыла. Сора кетген джыл Турциягъа барып келген эдик, анда да бек джаратхан эдик. Энди анда тургъан къарачайлыла, кёп джылланы джашагъанла барла анда. Бир-бирлерин къалай тутасыз? Болушабыз бир-бирибизге, къалай, къонакъгъа барамысыз? Хо, барысыбыз да бир джердеча джашайбыз, кёбюсюбюз. Башха штатлада джашагъанла да барла. Но кёбюсю Нью-Джерсиде джашайдыла. И анда неме барды, АКБА деп барды. Сора анда, къайдам, тилге юретелле, тепсерге юретелле, в основном алайда джыйылабыз. Джыйылыула этелле, къайдам, хычын кечеле, тойла, аллай затла этелле анда. Заман тюрленсе да, джашау бирди. Аны ариу джашаргъа, кесинги къыйынынг бла ашаргъа кереклиди. Къолунгдан келе эсе, болуш къарыусузгъа, бир къыйын болумгъа тюшген адамгъа. Ол адамлыкъны шартыды. Биз бюгюн Чотчаланы Джамалны джашау джолундан къысха хапарыбызны бошай, анга саулукъ, эсенлик, юйюнгден, юйдегингден да къууанып джашар кюнлеринг кёп болсунла дейбиз.